Puila no kulumka ani channel naitongnai rokno tei ani chigoncha family no support diwi subscribe ri tongnai rokno Tripura ni playback singer Miss Parmita Reang no tonrok jotono sini baina bo bini chigoncha saya comment ni tini norok jotono no nakarmung sano aboni bagi narokno bo kaisa comment khaika phadi a comment ni a comment of porinalian tam sujak bo sujak jotono khurumjawo puila no sana musungo ani kaisa comment no tui belai viral khlaiye misguide ngui tognai borok rokno nakarmung sano aw jebini sujak misguide ngmani saya rokno bo nakarmung sanjawo norok bobono nakarmung rijati hingke tam hin sika tebo khanai dilena kokhe ang obo kebono particular dofano point khai sajamaniya kok saka hingke rape case no tuyisi samani obo tabuk ni sal rogo sula kiting sula sudu si sep ingliya hinai ok kok no si ulta pulta sawi handia kok tuma asut ketal tongo ang khoroksa artist keboni dofano sejawi sagulak bebak ni dofano no kaham handia tongo te ang oro jotto sula hinui bo saya baksa sula rok si sau kisa kaham khe poriwi bujiti teisa gender ni equality ni kok khoroksa burui ngui je furu rap asuk kabangma digi sanan digi thanglia nar asakaino bujikana hingkha to ang o message no ang tola description tola riwane norok thangi poridi hingke asungno o video no norok hamja kangkeba kaisa like di te je kok entertainment channel no subscribe khairok kita subscribe rijat hambai